mvuhˇ miˬ laˇ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ, meuˇ ceˇ tuˬ venˇ lo cawˬ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon tcuhˉ peuˬ lo chehˇ leh, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 31 te leh 33 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ htaꞈ ca-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve maˇ cawˬ le. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ te leh k'oˆ maˇ keunˍ ceˇ. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ te leh k'oˆ maˇ g'a-o ve chehˇ kuiˬ, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'a caˇ-e chi hk'e yoˬ mehˍ, oˇ hk'e yoˬ mehˍ k'oˆ taˍ laˇ ve maˇ mawˬ le. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˍ le k'o k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi htaꞈ maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ 14 hk'awꞈ hk'e htaˇ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ shiˍ taˆ-e laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma shehˆ htaiꞈ teˇ htaiꞈ lo shiˍ taˆ-e laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ to taˆ-e ve neˇ naˍ, nyi ma ceh taˆ-e ve naˍ, maˇ shiˍ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paˍraˍdiˇsuꞈ lo shiˍ taˆ-e laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ to taˆ-e ve naˍ, nyi ma taˆ-e ve naˍ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ chi chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ te leh k'oˆ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ te leh k'oˆ maˇ keunˍ ve yoˬ le. Chi hk'e yoˬ mehˍ, oˇ hk'e yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ, daꞈ jaˇ ve co co taiˍ taiˍ chehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ le, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lehˬ, chi hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ, oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, hk'a caˆ-e miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh beˆ maˍ laˇ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 44, 45 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn caˉ taˍ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o le, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'e ti mi hk'aw faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mawˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, k'awꞈ gu faˉ taˍ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ taˉ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ti mi oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh k'awꞈ vuiˬ yuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh awˬ hk'e ca lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 15 awˬ hk'aw kaꞈ, chi hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ htaꞈ ca ve taˇ kaˍ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ k'oˍ shehˉ teˇ shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oꞈ e leh yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ kuˬ shehˉ htaꞈ g'a mawˬ taˉ leh hk'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˉ baˉ leh vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ hk'e ceh k'oˆ maˍ laˇ g'a ve yoˬ le. Chi hk'e cawˬ ve yoˬ, oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw yaˇ tawˇ hkawˇ te leh k'oˆ maˍ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ 4, ka naˉ 10, 27 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo hawˬ ve maˇ cawˬ, suh ve naˬ ve maˇ cawˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve awˬ suhˉ kaꞈ laˇ ve kawˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ ve kaꞈ shehˉ tiˉ tiˉ kawˍ ve yoˬ le. Shehˉ shiˍ, shehˉ hpui, shehˉ naw, shehˉ gaꞈ, shehˉ nyi, shehˉ naˆ k'oˆ leh, oˇ hk'e ve yuˬ leh tiˉ kawˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hk'aw ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ le. Awˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ maˇ loˍ, ha pa g'euˆ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ g'euˆ ba chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, suh ve naˬ ve maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Noˉ kaˬ lo ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ g'a ca ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve baˆ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve yoˬ tehꞈ mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui co caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi teˇ maˬ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve, yonˍ tanˉ tuˬ ve awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ, g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ sheˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ maˇ leh sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Suh peuˬ k'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ te maˇ g'a. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi lehˬ co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ca ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a ca tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'e le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha uˉ peunˍ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Kingdom of God, Sovereignty of God k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh na nyi ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, nyi loˬ chaw cawˬ ve yoˬ, oˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve nyi ma, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw lo le, nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a va-oˬ. Nawˬ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ g'aˇ taˇ va. Nawˬ hui hk'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, cawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ awˬ suhˉ mvuhˇ naw awˬ suhˉ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 65 ka naˉ 17 te leh 25 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw hui g'a ve awˬ bon ngaˇ ceuˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a ve yoˬ ce. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve nyi ma hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ leh venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo hawˬ ve maˇ cawˬ, ga laˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htawˇ maˇ cawˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ti maˇ heˆ le. Haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve biˇ chehˇ ve, kawˇ kuiˬ hkiˉ kuiˬ biˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve nyi ma, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon g'a ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ suh tuˬ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le mawˇ law htaˇ kaꞈ gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. A shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw htawˇ, yaˇ ehˉ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, yehˬ cawˬ k'a cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ ce le. Yehˬ cawˬ k'a cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ htaꞈ te chehˇ leh, a shu yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko htaꞈ te caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ shu awˬ pon yehˬ leh a pehˉ meuˇ hko htaꞈ g'a te piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ suhˆ cehˬ hk'a shuˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ k'ai chehˇ ve chaw, ca chehˇ ve chaw lehˬ, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon kaꞈ g'a ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ ve chaw hui ve g'a tuˬ ve awˬ bon chi, bon lawˬ k'o g'a ve k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Bon lawˬ k'o g'a ve k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ kaꞈ g'a ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, ngaˬ lehˬ yawˇ hui leh yawˇ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ geh bon lawˬ ve maˇ peuˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon lawˬ ve maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ bon chi teˇ maˬ kaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, heh hpuiˇ lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh k'aˆ caˇ leh, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htawˇ nuˇ hk'a shuˍ chi g'awˇ caˇ tuˬ yoˬ. Vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kawˆ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Heh hpuiˇ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh k'aˆ caˇ ve k'oˆ ve le. Heh hpuiˇ k'oˆ ve yawˬ ehˉ maˇ mawˬ na ve cheꞈ caˇ ve yoˬ le. Laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve chi htaꞈ nuˇ htaꞈ maˇ mawˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nuˇ htaꞈ cheꞈ caˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo tehˆ maˍ laˇ taˍ ve, maˇ cheꞈ caˇ-oˬ, maˇ g'a lehꞈ-oˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ g'a caˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve chaw lehˬ, chaw htaꞈ maˇ g'a caˇ, chaw htaꞈ maˇ nyiˉ caˇ, naˬ taweh maˇ te, chaw htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ maˇ dawˆ pehˍ, oˇ hk'e ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca chehˇ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ mehˆ hpfuhˇ cawˬ leh hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ g'a cawˬ leh hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ ca chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ geh gaˬ taˍ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve geh lo gaˬ leh awˬ hk'e, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ve yehˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw law ma nyiˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ le. Paw law ma nyiˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ Laˇ huˍ aꞈ heuˆ a leh Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ, yawˇ g'a maˇ peuˉ le. Hk'e te leh oˇ paw la ma oˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve oˇ teˇ g'aˇ chi, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ hkawˇ maˇ shiˍ kaꞈ teˇ shiˉ le le bon lawˬ laˇ k'o, bon yehˬ laˬ ve ceh yawˇ bon yehˬ taˆ la ve, bon lawˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ htaˇ, yawˇ ve nuˇ nyiˇ hkeh mehˇ ve ceh le. Nyiˇ hkeh mehˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ geh bon lawˬ ve ceh, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ve nuˇ mehˇ ve a ciˉ gaˬ la k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh zuhꞈ maˆ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ ve nuˇ awˬ moˍ geh maˇ chehˇ, co mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ suhˆ cehˬ lonˉ hawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ca nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceh le. Oˇ kaˬ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nuˇ htaꞈ nawˬ hk'a sha sha hpeh sheh g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceh le. Hk'e te leh yawˇ ca nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, suhˆ cehˬ lonˉ hawˇ yawˇ ve nuˇ chehˇ taˍ lawˬ ceh le. Teˇ hkeh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpeh jaw ve nuˇ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeh sheh ve laˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ k'aw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ ve aꞈ mawˬ leh yawˇ k'oˆ peuˬ k'o g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Paw law hkawˇ shaˇ piˇ, chaw hkawˇ shaˇ te k'o, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ naˇ maˇ g'a le hk'a, hk'aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shehˍ oˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ nuˇ mehˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ bon lawˬ leh Yeˍsuˆ zuhꞈ maˆ hk'aw maˍ laˇ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ hkeh maˇ mawˬ sheˍ ceˇ. Maˇ mawˬ sheˍ leh awˬ hk'e bon ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ leh, ceuˇ cawˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ hpu taˇ g'aꞈ taˇ piˇ leh bon lawˬ tcuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ co co taiˍ taiˍ, chaw yaˇ mawꞈ k'aw te leh k'oˆ maˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi chi hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Hpa sheˍ cehˬ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ htaꞈ shiˍ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ, naˍ paw maˇ kaˇ, htawˇ nyi maˇ g'a htawˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ htawˇ, nawˬ htaꞈ ca ve nawˬ uˉ peunˍ ve hawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon taˍ leh yehˬ cawˬ k'a cawˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve, bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehnˇ ve daꞈ ve awˬ bon kaꞈ g'a ve, awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.